Wewe mundu akora bio. Njukirire kuhoya kura ya Karisi. Gwa Karisi. Ni kura ya Karisi ndirahoya. Ni ugutuhe. No ngie tumuhe. Uhe. Karisi. Ni murahe. Ni. Ni kura ya ndirahoya. Njukirire rucine tene. Ni. Ni wega. Ngeithania. No ngeithie family yaku. Ngeithie gacagua. Ninageithie gacagua muthira tuko. Asante weke. Okay. My Excellency. Mwakakira uko? Muno horo waku. Dia gicera. Ni. Ya uko giurugai. Ndoka kuhoya cai. Ani mhure kakaribu. Asante sana. Ani ndio wakupakirini. Karibuni. Asante. Wewe mwe. Ndigiyukire gwaku. Karibu muno. Mwe karibu muno mtigwe mwena ndina mwe goko. Neguo. Ni mwe. Ukende rucine tene? Ni mwe kawega. Auga tukonye guku tuhoya cai. Namwe ni mukomenya mwakinya kwa mamu wenyu. Thank you muno. Na ndo nginyanga goko. Ngai yamura na mwike wewe. Asante kimwana ndugu kegege muno. Mwanani ulia gokata muici matawa manyu mutikaorie basi. Ana ni kwatira ikira kambire kale kale chuma. Yani kwe tuvoye kana? Ni metanda kuvoya. Kutura makura tumeka uthingu. Twekura mwathani agenwere tarima mucio. Ngai na maiga mucio. Karuka bila njera ndikutikira. Ese. Enzi. Hiyo ni mambo bwana, hiyo ni mambo. Yaje. Hiyo ni noma. Diga maongera maona ukatunywa chai tata. Nimetikirwe maona tunywe chai. Wakuja. Ukani tunywe chai na mugate. I want